Regrettera qui veut le bon vieux temps, et l'âge d'or et le règne d'Astrée, et les beaux jours de Saturne et de Ré, et le jardin de nos premiers parents. Moi, je rends grâce à la nature sage, qui pour mon bien m'a fait naître en cet âge tant décrié par nos tristes frondeurs. Ce temps profane est tout fait pour mes mœurs. J'aime le luxe et même la mollesse. Tous les plaisirs, les arts de toute espèce, la propreté, le goût, les ornements. Tout honnête homme a de tels sentiments. Il est bien doux pour mon cœur très immonde de voir ici l'abondance à la ronde, mère des arts et des heureux travaux, nous apporter de sa source féconde et des besoins et des plaisirs nouveaux, l'or de la terre et les trésors de l'onde, leurs habitants et les peuples de l'air, tout sert au luxe, au plaisir de ce monde. Oh, le bon temps que ce siècle de fer! Le superflu, chose très nécessaire, a réuni l'un et l'autre hémisphère. Voyez-vous pas ces agiles vaisseaux qui, du Texel, de Londres, de Bordeaux, s'en vont chercher par un heureux échange de nouveaux biens nés aux sources du Gange, tandis qu'au loin, vainqueurs des musulmans, nos vins de France enivrent les sultans? Quand la nature était dans son enfance, nos bons aïeux vivaient dans l'ignorance, ne connaissant ni le tien ni le mien. Qu'auraient-ils pu connaître? Ils n'avaient rien. Ils étaient nus. Et c'est chose très claire que qui n'a rien n'a nul partage à faire. Or, maintenant, voulez-vous, mes amis, savoir un peu, dans nos jours tant maudits, soit à Paris, soit dans Londres ou dans Rome, quel est le train des jours d'un honnête homme? Entrez chez lui. La foule des beaux-arts, enfants du goût, se montre à vos regards. De mille mains l'éclatante industrie de ces dehors orna la symétrie. Cloris, Églé, me versent de leurs mains d'un vin d'Aï dont la mousse pressée de la bouteille avec force élancée, comme un éclair fait voler le bouchon. Il part, on rit, il frappe le plafond, de ce vin frais l'écume pétillante de nos Français et l'image brillante. Le lendemain donne d'autres désirs, d'autres soupers et de nouveaux plaisirs. Or maintenant, monsieur du Télémaque, vantez-nous bien votre petit Ithaque, votre Salente et vos murs malheureux ou vos Crétois tristement vertueux, pauvres d'effets et riches d'abstinence, manquent de tout pour avoir l'abondance. J'admire fort votre style flatteur et votre prose, encore qu'un peu traînante. Mais mon ami, je consens de grand cœur d'être fessé dans vos murs de Salente si je vais là pour chercher mon bonheur. Et vous, jardin de ce premier bonhomme, jardin fameux par le diable et la pomme, c'est bien en vain que par l'orgueil séduit, Huet, Calmet, dans leur savante audace du paradis ont recherché la place. Le paradis terrestre est où je suis.